同学们好，今天我要讲三个语言，英语、汉语、老挝语，所以你们经常读错。我们开始学习吧。Beautiful，漂亮，漂亮，ງາມ ງາມ。Papaya salad， papaya salad， ໝູກົວສາລາ ໝູກົວສາລາ， ຕຳສົ້ມ ຕຳສົ້ມ。Money， money， 錢 錢， ເງິນ ເງິນ。Delicious， delicious， 好吃 好吃， ແຊບ ແຊບ。Doubt it， doubt it， 乾杯 乾杯， ໝົດຈອກ ໝົດຈອກ。Eat， eat， 吃 吃， ກິນ ກິນ。Drink， drink， 喝 喝， ດື່ມ ດື່ມ。I can do it， I can do it， 我能做到， 我能做到， ຂ້ອຍເຮັດໄດ້ ຂ້ອຍເຮັດໄດ້。Listen， listen， 聽 聽， ຟັງ ຟັງ。Speak， speak， 說 說， ເວົ້າ ເວົ້າ。今天你们学习怎么样呢？如果你们有什么不懂，可以发短信问我。Nobody's perfect, everybody makes mistake. 没有人是完美的，每个人都会犯错。If you like my video, help me to like and share my video. Thank you. See you next video. 再见。